Дамбаев, Солбон Жигжитов. 92 килограмм. Да, бронза. Идёт борьба за третье место. В красных футболках представитель команды села Алхан-Шэбэр, мастер спорта России Доржиев Бальжинимаев. Его соперник — представитель команды села Анда-Тоо, кандидат в мастера спорта Солбон Жигжитов.